Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 tarík Marc 2021. Añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé zonom hóraf óile hotá fúna foré. Zodi kormo hóraf ó, gaa dúa foré. Kiyá ze fate lati mare de. Zonom hóraf óile hotá fúna foré. Kormo hóraf óile gaa dúa foré. Aziyar hotá óilde, insán háselot bodoli fare mehénnot goillé, fitorot bodoli no fare. Mehénnot zodi lak kucíc goró, toó fitorot bodoli no fare. Háselot mehénnot goillé bodoli félai fare, fitorot ziyán asé, yián mehénnot gorí udda bodoli no fare. Zodi se baáccar fua, zaillar fua, baáccar zí ham goijjé fán ói zagói. Zaillar fua, baáccar zí ham goillé zendila hálot, héndila ói zagói. Aziyar hotá endila musibotor mazé bicí kúcir hotá. Só Bormáye guñça Bormár decthiya musibotot, héinla dinor mazé bicí kúcir hotá. Yáttu baré kúci óibar ar nái. Ar héndila dinot kúcir thaimor mazé bicí perecanir hotá, yáttu perecani óibar ar nái. Yián hóbor ó, hotá yó. Halamiyattú bóle 40 bosór baade uggúa morot foiyé. Toi 40 bosór mehénnot goijjé uggúa morot fuailla, 40 bosór baade uggúa morot foiyé. Hondila ador óibo fuaibálla 40 bosór baade uggúa. Juan hal féla di burá hale aiyóre zodi atikká ma uggúa gula dóijje en hoilé bicí mehénnot goijjé de hísafe hondila hondila ador óibo. Toi arailla farailla bóle agagurare bátor dor di. Kúci ówa, morot foiyé aró 40 bosór baade. Biya goijjé de 40 bosór óiye de. Bos hoddúrot giyói, 60 bosórot giyói. Fuain óibar ar thaim udda nái, ibá uggúa hontí atikká dóijje de, biya goijjé 40 bosór óiye de. Atikká moggó morot foiyére fara agagura hánar dor di. Hoda aiyé ólo goru zorai. Goru zorai. Dhaái dhaái hána háito aiyér, eton ma ma wa mori giyói. Foóiye de hondila kúcit. Hénor mazé ma wa mori giyói. Yá hondila perecanit. Aijja añárattú ham, handho óibo óiye. Bicí kúcit mazé bicí perecani óiye. Bicí perecanir mazé bicí kúci. Lade endila ham óiye de, hále kehóno kúci faiyé de no. Kúci hoçé faiba? Rohingyattu kúci asé né? Kúci hoçé faiba? Aijja ekkán endila ham óiye, ze hamot mazé añárattú. Só Bormá agagura lora. Lora mani egóror buri egóror zar dhumur dambur añsár hár hoódde, híanoré ki hoóde? Fúruin en hoóde bálla Rohingya hotár mazé. Toi Rohingya fúrunor dhoil. Rohingyar mesal dile góror fúrunor dhoil. Éte gór bái ók edde góror manúic ók, ze fate dóri óre fúri félai fare. Ze fate dóri, lessái dóri, éte kusaiyóre jañça súañto estemal gorí fare, fúrunoto estemal gorí fare, dat kilailoto estemal gorí fare, hamoto estemal gorí fare, mozato estemal gorí fare. Híba óiye de Rohingya. Aijja Bormá agagura lora, mani ezzonó manúic ódot nái. Héen ortót mazé Irawaddy Dhaing hoódde, Irawaddy Dhaingor mazé 41 zon manúic dóra foijjé. Macállah, bicí kúcir hotá. Kiyá Bormár militeri hoóde híine Rohingya maiyafuain faile ki goré, morotfuain faile ki goré, híin Allah zane. Ar dase Bormár militeri hoóde híine, fulic hoóde híine, Bormá maiyafuaindóre nuksan gorédde. Fottín 10 fua, 20 fua, háñt fua, añctho fua, 10 fua, 50 fua, 100 fuare háizak gorí loi zai, burai goríyore, rep goríyore eri dedde. Alla billa rekor mazé beggín hala isab óijje fán noóibo né. Endilla ottór mazé 32 zon maiyafuain bóli 41 zon manúic dóra foijjé né Iraudi thaimot. Ehón Bormá ódde fulic dekíle duñr de. Keén? Bormár mazé Bormá koum fulic dekíle duñr de de. Militeri dekíle duñr de de. Gór goli goi de doroza bañdí. Ítara keén zaiyóre, Alla billa. Endilla keén kúcir hotá. Ítara keén zaiyóre. Ruú kuddíye fán kúci noóibo aijja. Bormár Mok, giya, asé Iraudi thaimor fulic fiyada. 41 zon dóijje bóle, héçe bana sóuwa morot fua de, tinnúa gura fua de, 32 maiyafua, 32 zon maiyafua. 32 zon maiyafua. Foóila hoóilam de, zonom duk óile hotá fúna foré. Zodi zonom duk ó, hotá fúna foré zindi bosór maa bafottí. Dua durut no foré de óile, hóde fuaite báñça tañça ebbe cóitanor dóilla. Kende? Fuaite háñça tañça ebbe hóde cóitanor dóilla. Waki hítare zonom dibar cót hádis Kuran ola za mesal diyóre buzár, toi ítare zonom dibar cót tuñí dua durut no foró de óile, tuñí tuáñr bouwor fúti, mani ki tuáñr górot mazé tuñí tuáñr bouwor fúti giya óiyo de óile, ebbar ham bistor óiyo de óile, cóitanna baró baró giyói. Hétolla fua íba hondilla óigiyoi, hóde háñça tañça ebbe cóitanor dóilla. Maiyafua óile háñça tañça cóitannar maar nam bóle Nilbíc. Cóitannar bafor nam bóle Hóbic. Cóitannar nam ó Hóbic. Toi cóitanor nam 20, 50 cán, 60 cán foijjonto nam asé. Ín beggín bíc. Maar nam Nilbíc. Toi ítara ibár hóde háñça tañça maiyafuain óile hóde ebbe cóitanor ebbe haçi aiccé hóde. Eén hoóde híba bec kom nái de. Kiyá tuñí tuáñr femilir mazé tuñí dua durut no foró de, rait íbar mazé cóitanna 12 bar zaibo óriye tuñí. Ki óigiyoi? Étolla hoóde ki zonom hóraf óile maa bafottí hotá fúna foré. Zonom hóraf óile maa bafottí hotá fúna foré. Zodi kormo hóraf ó, tóile gaa dúa foré. Ham zodi hóraf óile gaa dúa foré. Yar Ruáingattí ham hóraf óiye dé, Iraudi thaimot foóñiccé dé, beggún gaa dúa foribó. Héçe ham hóraf óiye né, kemot górgin beggún zoli zargói. Gozob. Iraudi thaimot ham hóraf óiye né, héçe kemot górgin beggún zoli zargói. Elac nái, honó elac nái. Zonom hóraf óiye, maa bafottí hotá fúna foribó. Kormo hóraf óiye, hámaká gaa dúa foribó. Ín. Toi héndilla thaimor mazé, héndilla kúcir thaimot, halamiyattí. Zedin 60 bosór baade uwa, biya goijjé dé 40 bosór, 60 bosór baade asé uggúa fua óiye, hédin maa baf mori giyói. Hóinlla kúcir mazé hóinlla perecani. Yá ite hoódde aññí áñciyum né náki hañdiyum? Farar uttor matár gíne hoói no fare, doón matár gíne hoói fare dé. Halamiyaye uttor matár gíne hoódde ki halamiya bicí kúcit aijja. Doón matár gíne hoódde ki halamiya bicí perecanit. Maa baf mori giyói. Toi ite rastar matát zai, tin muár matát zai, manúic goó goó aiyér, hár zar, aiyér zar dúa. Engori bóle boói roiyé. Kengori? Engoriyóre, adá boiya fán goriyóre, engoriyóre de asé, mukóre biyañçaiyóre boói roiyé. Odá hottí zadde ítara dekédde halamiya bicí kúcit, aziya. Kiyólla kúcit de? Halamiya 6 bosór baade uggúa fua faiyé. Edá hottí aiyér de íne buzédde halamiya bicí perecanit. Hóde tar maa baf mori giyói, eén kúcir dinor modé. Yíaiyó aziyar kúcir hálot héndilla óiye. Endilla zulzulat mazé, endilla Bormaye fulic militeri dekíle Bormar koum zar fute zíye. Óite fare báiyoré dekí bóin uddá dáiyoi. Híinte Bormar fuain toó, honnín, militeri goille de Borma ókkolór, Mog ókkolór, Céng Céng ókkolór fuain. Boóut elakar mazé boóut zon nizor maa baf, bái beradar foijjé de héndilla óu táibo. Bout fulic fiyada nizor farar mazé fori boói táke, elakar mazé fori boói táke. Óite fare báiyoré dekí bóin uddá dáiyoi. Kiyá? Militeri fulice lof faile maiyafuaindóre rep goré dé tálla. Báiyoré dekí bóin uddá dáiyoi. Fuaré dekí maa uddá dáiyoi. Ite hotókkonor mazé moré uddá nuksan goré hoóñzani en hoiyóre. Kiyá? Héndila dé. Héndila bura dé. Eén ottót mazé, eé? Tuáñra nize zaiyóre, nize baze kucíc gorí zaiyóre, eén ottót mazé tuáñra dórar dór goi dé. Yattú baré kúcir hotá ar asé néki? Yattú baré kúcir hotá honódin ói no fare. Tuáñra duc goródde, héçe tuáñrare duc gorédde tálla, héçe gór gin zoli zar goi dé. Kormor duce gór fura za, gaa dúa foré. Tuáñrar gór zobí, ítarattú gaa dúa foredde. Gail dibo, forók no foré, gail dim baade asé ki? Gorifottí gail dim baade asé ki? Gallán asé dé. Galor mazé gaillín asé dé. Ziín gorif, kissú akolor gorif, kissú demagor gorif. Ei dui tin zator gorif ziín asé, iínottú gallán asé. Gallánor mazé gaillín baade ar kiccú nái. Uitará duc gorér, Iraudde thaimor mazé 32 zon maiyafuain bóle. Hoódde ki, lekóiya ókkole lekédde aró kuaicca gorí lekér. 32 zon maiyafuain bóle. Ene, toi tinnúa de asé gura fua, só zon morotfuain uda. Sair zon bóle dáiyoi aró inti, morotfua sair zon, ferar mazé hoóñikka dáiyoi. Toi Iraudde thaimor uggúa de asé, ekkán res ekkán mazé asé. Allaye rahámot gorók bas, dilottú dua, hámaká dilottú dua gorír. Tuáñra endila ottót zaiyóre, Bormáre dekí Bormá dargói. Fulic dekí Bormá koum dargói. Fua fulicot gólai diyé dé dekí fua fulic, fua aiyé dé dekí maa dargói. Bái aiyé dé dekí bóin dargói. Kiyá? Híin fulic, híin militeri. Endila ottór mazé de tuáñra kúciye zaiyóre uggúa héçe de asé uggúa dóra di failla. Yattú baré kúci, añáráttu aijja eddúr einla kúci mehésús ói no faré, halami eddúr honó. Kiyá kemor mazé eçé tuáñra duc goijjó, e koyomot kodum furi giyói diba. Híanolla perecani goijjóm né náki tuáñra héçe zaiyóre dóra diyé de híanolla kúci goijjóm? Akérottí na perecanit asé yían hoói no faribá, na kúcit asé yían hoói no faribá. Subhánallah. Allaye rahámot gorók yar baade yó nizor koum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Share goillé gorógoi, no goillé no gorógoi, no hoiyúm. Perecani eto.